sorry.
Good afternoon, teacher. Good afternoon. Good afternoon, teacher. Good afternoon. Good afternoon, teacher. Good afternoon.
good morning everyone. I'm sorry, good afternoon everyone. Good afternoon, teacher. Yes. Good afternoon teacher. Good afternoon. Teacher 对了 exam 这样 Yeah, that is what I'm Funny. saying. So how was the revision? It's going well? Right teacher. Great. Yes, teacher. grammar point later meeting Yes, which one? and second language. Hey, you And guys, can you turn your camera on? I can't see any of you guys. So, No, teacher, I cannot. and why? Why can you? Usual excuses. Base number 17 and well future passive form net. Base number 99 well future and future continuous. အဲ့ဒါဘာကွာလဲ teacher? 好了 OK 嗱呢個就變咗話 Base number 17 17 and 17. 17 well future passive နဲ့ Base number 99 well future and future continuous. 9 က well future and future Okay well future and future continuous will be plus တော့ by engineer ဒီဘက်က will be plus for 3အဲ့မရသမီး ဟုတ်တယ် teacher. ဒီဘက်က will future passive ကကြတော့ future tense ကိုမှာ real future tense ကိုမှာကျတော့ passive form နဲ့သုံးတာ passive form နဲ့သုံးတာပြောချင်တာဆိုရင် object ကိုရှေ့ထုတ်ပြီးတော့ရေးတာရမှာသမီး Yeah, teacher. နော် Okay အဲ့မှာဆိုလို့ရှိရင်သူက example ပေးထားတယ် car won't be driven by people they will be controlled by computers so actually the car has to be controlled by someone right so that is passive so the car is not the subject and that is the object နော်ကျ object ကိုရှေ့ကိုထုတ်ရေး passive form နဲ့သုံးတာ passive form နဲ့ဆိုတော့အဲ့ဒါအမှန်တော့ simple future ပဲ simple future ဆိုတော့passive form ပြောလိုက်တော့သူရဲ့ pattern က will be plus plus 3ဘယ်နေရာမှာသုံးရမလဲဆိုတော့ object ကိုရှေ့ထုတ်ပြီးတော့မှသုံးတဲ့နေရာမှာဒါမှမဟုတ်ကျ subject 6ပြီးသုံးတဲ့အခါမှာသုံးတယ်အဲ့ဒါကို will future passive form pattern က will be plus plus 3ဒီဘက်က will future နဲ့ future continuous ကကြတော့ passive active form အဲ့ဒါကြတော့ရိုးပဲဆိုရ future plan ကိုပြောမယ်နောက်ပြီးကြလို့ရှိရင် future continuous ကကြတော့နောက်နှစ်ဆို future ကြောင်းကိုပြောရပဲအဲ့တော့ကျ will plus future you ကကြတော့တိုင်းပဲnothing what will you do tomorrow okay I will go to school tomorrow တိုင်းတစ်ပဲပြောလိုက်တာnothing ပါစီစဉ်ရှိတယ် nothing ကဘာလုပ်မယ်ဒီတိုင်းပြောလိုက်တာဒါပေမဲ့ future continuous ကကြတော့nothing ဒီချိန်လောက်ဆိုရင် somewhat ဖြေနေတော့ပြီအဲ့လိုမျိုးပြောတာ I will sitting the exam ဟုတ်ပြီเนาะအဲ့တော့နောက် nothing ဒီချိန်လောက်ဆိုရင် somewhat ဖြေနေတော့မှရှိတယ်ကွာ somewhat ဖြေနေ action မပြီးသေးဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ကျတော့အဲ့ဒီမှာ will future future continuous ကိုသုံးတာ nothing ဆိုရင် that will be an exam nothing somewhat ရှိလိမ့်မယ်ဒီချိန်လောက်ဆိုရင် somewhat ဖြေနေတော့ပြီအဲ့လိုအချိန်တွေမှာကျတော့အဲ့တော့ GRE အကောင်ကဆို active တွေခုနအမီလေးရဲ့17ကဟာကျတော့ passive ရမှာတည်းရှင်းလား ဟုတ်ချက်ပြန်နောက်တစ်ခုရှိပြီ Okay Chair, yes let's play games. Fantastic tomorrow is the exam and you still want to play So- game Yes, teacher, because we did enough yesterday. A lot. we'll play game after the exams okay Me. after the exam ကြရင်တော့ game ဆရာကစားစရာမလိုတော့ဘူးကြောင်းပြတ်မှာဆိုတော့အခုဆော့ချင် Akao what are you saying you will be absent Yes, teacher, Malado, Nielo now. Miss Ali အရန်ပင်ပန်းသွားပြီတချင် အခုစာဘယ်လောက်စစ်လိုက်ပြီလဲမနေ့ကပဲစစ်အေးလဲ Amanika, teacher, all be right, teacher, literature, let go be right. ကျွန်တော်တို့စာတွေပြန်ကြည့်ထားတာပဲတချင် Young like I'm get ဟုတ်ပြီ okay Europe ဖြေလို့ရ IC ရမှာမဟုတ်ဘူးလေ teacher ကိုပို့ပဲနှစ်ယောက်လောက်ပို့ပြန်ပါ ဒီချက်ပဲအဲ့ဒါလေချက်မနေ့ကတောင်းမေးလိုက်တယ်မေးလိုက်တော့ဆက်စီကိုတစ်ဖက်အတွင်းရမယ်လို့ပြောချင်းအားဖြင့်ဒီချက်တင်တော့အဲ့သင်ထားတဲ့အဖြေတော်တွေကိုတစ်ခုခုနဲ့ပို့ပေးရမယ်တူတယ်ဒီလား delivery လို့ဟာမျိုးနဲ့လေ I don't know budget charge ဆရာမတွေကချစ်ချင်းပို့ပါတယ် Bible တွေကနေ Fiber နဲ့ပို့ပါလို့ပြောတာ
ဒီချက်ခုမရတော့အဲ့လိုမျိုးပြောရပါသလားအဲ့တော့ I'm not sure အဲ့တော့လေမနေ့ကကြားလို့ဆိုပေမဲ့စာမမဖြေခင်လေအဲ့တော့ဒီချက်ဆောင်ပေးရမှာမဟုတ်ဘူးကွာကျောင်းကနေပြီးတော့မှ arrange လုပ်ပေးလိုက်မယ်exam တက်ပေါ်လေအဲ့တော့သိချာမေးအဖြေကိုဘယ်ကိုပို့ရမှာလဲဟုတ်ပြီနော်ဘာနဲ့ပို့ရမှာလဲ Viber နဲ့ဆရာမစီတန်းပို့ရမှာလားဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ဖြေတော်ပဲတိုင်းမသိမ်းထားပြီးတော့မှပို့ပေးရမှာလားကျောင်းဆိုတော့သိချာအောင်မေးနော်အားလုံးကြားလား ဟုတ်ချက် ကြားရနော် ဟုတ်ကဲ့ရှင် ဒါမေး ကားနဲ့ပို့မယ်ဆိုချက်ကြားထဲမှာလေပြင်ရင်ရအဲ့ဒါပြော ပြန်လို့ရတယ်ချက်အားကြောင့် ပြင်လို့ရတယ်အဲ့တော့လေဒီချက်ကျွန်တော် Viber နဲ့လည်းပို့ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ဖြေတော်အောင်လည်းပို့အဲ့လိုမျိုးဖြစ်လိမ့်မယ်နဲ့တူတယ်အဲ့တော့သိချာမေးဘယ်ကိုဘယ်လိုပို့ရမှာလဲဆိုတော့သိချာမေးဟုတ်ပြီနော်မနေ့ကတစ်ချက်မေးရတယ်ဆိုတော့အဲ့လိုပြန် reply လုပ်တယ်ပါအဲ့တော့တစ်ချက်မေးရမှာအားနာလို့အဲ့တော့သမီးတို့ပဲမိနစ်ခက်ကြလို့ရှိရင်အဲ့တော့အင်္ဂလိပ်စာဖြေဆုံးဖြေရမှာလား နောက်face ပြင်ဖြေရ physics နဲ့ okay အဲ့ဒါ physics မှာဖြေရတဲ့ခါလေးဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတာ physics မှာလုပ်တဲ့အတိုင်းချက်အင်္ဂလိပ်စာကိုတစ်ခါလုပ်ပြီဟုတ်ပြီနော်ရမယ်နော်မနေ့ကပဲချိန်စမှာလဲဆောင်းပါ10နာရီ တဲ့နိုင်ဒီချက် 10နာရီ physics ကိုတပါတာနောက်ပြီးကြတော့အင်္ဂလိပ်စာကြတော့ နှစ် 3 3 ပွဲ 3ခွဲ okay နှစ်3ခွဲမှာအင်္ဂလိပ်စာပြပါနော် okay ဒီချက်ဟို page number 45 နဲ့65ကအဲ့ grammar pattern 5 minutes 65 okay 45ကဟာက present perfect continuous 65က let me check 65ကကြတော့ present perfect ကိုမှ active နဲ့ passive နဲ့အဲ့မရတာလေ ဟုတ်တယ်ဒီချက် tense ပဲပေါ့နော်အဲ့ဆိုရင်tense တွေ confuse ဖြစ်နေတာလားအဲ့တော့ use of English မှာ present perfect continuous tense ကကြတော့ဆိုဟိုတနေ့အောင်ရှင်းပါတော့ဆိုအတိတ်မှာလုပ်နေတဲ့ action တစ်ခုတွေအခုချိန်မှာလည်းမပြီးသေးဘူးဟုတ်ပြီနော် continuous ဖြစ်နေလို့မယ်အဲ့ action တစ်ခုကိုဒီစက်ဟိုတစ်ခါရှင်းလို့မျိုးပဲအင်္ဂလိပ်စာလေ့လာနေတာ10နှစ်လောက်ရှိသွားပြီဟုတ်တယ်နော်ရန်ကုန်မှာ2009ခဲ့ရနေလာတာအဲ့လိုမျိုးသုံးတဲ့ခါကျရင်ဆို present perfect continuous ကိုသုံးတယ်သူရဲ့ pattern က have been plus ing I have been living here since 2009 I have been studying English for 5 years like that so when you're talking about an action that is continually in the past and it is happening till now at the time of the speaking so at that time we have to use present perfect continuous I have been staying here since 2009 and I have been learning English for 5 years. I have been teaching English for 10 years, like that. So got it? Present perfect continuous. Okay. Also, the present perfect active. This is natural habitant interaction. So, this is very down. ချက်ဖို့တယ် ဟုတ်တယ်ဒီချက် ဟုတ်ကဲ့နော် this is very down. Okay. Present perfect ကကြတော့ကွာများသောအားဖြင့်ဒီမှာပြောရှင်းတာဆို use the present perfect for situation continuing up to now and for things that has just happened but not linked to a specific past time ပြောချင်တာငါအခုလေးတွေနဲ့အိမ်သာလုပ်ပြီးသွားပြီအခုလေးတွေနဲ့ပြီးပြတ်သွားတဲ့ action တစ်ခုပါဒီလား I just finished my lunch just now အဲ့ဒါသမီးတို့အတန်းမစခင်ခုနက17ခွဲလောက်ကထင်းနေစားလိုက်တယ်ကွာ so I just finished my lunch ခုလေးတွေပြီးသွားတဲ့ action တစ်ခုပြောတဲ့ခါကျတော့ဒီက present perfect ကိုတော့for present perfect continuous ကကြတော့ပြောနေတဲ့အချိန်မှာလုပ်နေရမယ်ပြောချင်တာနည်းနည်းကြာရှည်တဲ့ action တစ်ခုပြောမယ်ဆိုတော့ present perfect continuous အတိတ်မှာလည်းလုပ်ခဲ့တယ်အခုမှလည်းတောက်လျှောက်လုပ်နေလို့မယ်ဒီဟာကကြ present perfect ကကြတော့သူကရောရင်အမှန် past tense နဲ့ရောရတာအဲ့တော့မနေ့ကဘာစားခဲ့လဲဆိုလို့ရှိရင်က past tense ပဲဒါပေမဲ့အခုလေးဒီမှာဆက်ပြီးသွား action အခုလေးဒီမှာဆက် revision လုပ်ပြီးသွားတာပြီးတော့အခုလေးဒီမှာ lunch ပြီးသွားတာလို့မကြသေးမီအောင်မှာပြီးသွားတဲ့ action တစ်ခုဟုတ်ပြီနော်ပြောနေတဲ့အချိန်မှာကျတော့တက်ရောက်မှုရှိနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ concept ဆို present perfect ကိုပြောတာအဲ့မှာ present perfect မှာဆို active နဲ့ passive active passive ကတော့꿰ဟုတ်တယ်မှာ active ကကျတော့ subject နဲ့တွဲတော့မှာ passive ကကျတော့ subject ကိုဖြောက်ချင်တဲ့ခါကြလို့ရှိရင် object ကိုအသားပေးပြီးရေးချင်တဲ့ခါကြလို့ရှိရင် passive ကိုပြောမယ်အဲ့ဒါဒီရှင်းမှာဆိုကြည့်တယ် ဟုတ်ရှင်းပါချက် ရှင်းပြီနော် okay tense ကနည်းနည်း complicated ဖြစ်တယ်ဘယ်တော့ tense အကယ်စာမှုမပါလို့ရှိရင်သေချာစဉ်းစားရမှာဖြစ်တယ်နော်အဲ့ tense ကတော့အကယ်၍စာမှုမပါလို့ရှိရင်တော့အကုန်ရောသမားဝင်နေတာပါပဲဟုတ်ပြီနော်အဲ့မှာဖြေရမယ့်ဟာတွေက future တွေလည်းပါလာမယ် present perfect တွေလည်းပါမယ် present perfect continuous တွေ past tense တွေအကုန်ရောပြီးပါလာတယ်အဲ့ဒါ tense ကိုသေချာစဉ်းစားဘယ်နေရာမှာပါတော့မှစဉ်းစားပြီးတော့မှာနော် okay အဲ့တော့ပါမေးကြရှိသေးတယ် okay ကျေးဇူးမရှိတော့ဘူးဆိုရင်ကျန်တဲ့လူတွေရော
생산 제방이야. Okay, yeah, take your time. And then someone such as A0 revision and all that. revision ပြန်ကြမရှိတော့ရင်ဘာလုပ်မလဲတခြား revision ကျန်တာမရှိတော့ရင်ကျွန်တော်ဆောင်း9သွားမယ်ရှင်9ထဲမှာပါဆို reported statement လေးပါသေးလို့ရှင်အဲ့ဒါလေးသင်အောင်မယ်သွားအောင်မယ်မထူးဆောင်းပွဲမှာလည်းရှင်9ထိလောက်ရမယ်လို့ပြောထားတဲ့ခါကျတော့လေနည်းနည်းလေးသွားလိုက်မယ်ဟုတ်တယ်Aga, don't even think of playing games, okay? Because tomorrow is exam. What is the definition of exams here? What is the definitions of the exam? Okay, I don't know. Headache? Or sleepless night? Oh my god, I'm so glad that you got the point. Yes. Oh my god, thank you. Or sometimes excited and yeah. ဟုတ်စားကျွန်တော်ဖြေရမယ့်လူတွေတော့ဘာမှမဖြေဘူး teacher စာဆက်မှာဖြေဘာလို့ exam ကိုလုံးတာပြတ်တာ No. I mean, when I was a student. Okay, teacher. When I was a student, this is student was a student. Exam worry များတယ်လို့ပြောတာ။ somewhat ဖြေတော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါ worry ပွားတယ်ကွာအဲ့လိုမျိုးစာရေး ကျွန်တော်တို့အတူယူ teacher အတူယူအတူယူ Aga, what I'm saying. ကျွန်တော်တို့အတူယူရဲ့ ကျွန်တော်တို့အတူဟုတ်ကဲ့ရှင်အတူယူရှင်ပေးမယ်လေ my student life has been finished so thank you Aga I should have met you guys တော့ဒီစိတ်ပေါက်တယ်။ဆောင်းဝဲမဖြစ်တင်တော့ ဒါပေမဲ့လေဆက်ပြမယ်ဆောင်းဝဲဖြေတာချက်လို့ခက်တာထားတယ်ဒီက ချက်ပါလဲ No teacher, what is this? making question is harder than studying for the exam trust me ဒီကတော့ဆောင်းဝဲဖြေတာချက်ပိုခက်တယ်နော်ဆောင်းဝဲ No it is not ဟာ No it's not Or ချက်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်အကောင်းဆုံးအကြံတစ်ခုပေးမယ် okay အဲ့ဒါတော့ဟိုစားဆံမွေးဖြေမဲ့လူကိုမင်းကုန်းထုတ်ခိုင်းလိုက်ပါ yes that is the best idea right Aga အကသမီးရတာပဲစဉ်းစားနေရတာပြောဖို့ ဒီချက်လေးကတော့အဲ့လိုပဲ ဆ ဖြစ် က် တာ မေကုန်းထုံးမဲ့သူတွေပြန်ဖြေခိုင်းတာ ။ကျမတွေကအရင်တက်တာပဲလို့ထင်ခဲ့တာ။ဘာကိုလုံးကလည်းလို့ပဲထင်ခဲ့တာပဲဟုတ်တယ်။ဒါပေမဲ့တကယ်နဲ့ကျတော့သမက်ဖြစ်လာတဲ့ခါကျတော့မိခွန်းထုတ်တာခေါင်းပို့ကြိုက်တယ်။ဒီလား။အားစင်ခေါင်းပို့ကြိုက်တယ်။အဲ့မှာဖတ်မြရလက်ရေးပါလာပုံ ဟုတ်ပြီ teacher အဲ့ဆိုကျွန်တော်တို့မင်းကုန်းထုတ်လိုက်မယ် teacher တို့ပြန်ဖြေ Okay, great. So Aga, you can make a suggestion to the school. အဲ့တော့လေဒီချက်ကိုလေ handwriting လေးကိုဖတ်လို့ရအောင်လို့ဖြေပေးပါနော်။ဖတ်လို့မရတဲ့ handwriting နဲ့မလာနဲ့နော်ဟိတ်တဲ့ I will try. I will try Malone. If I can read your handwriting, I'll give 0. You will give me 100. Thank you. Jay. That is 0, not 100. Okay? That's like three and 0, so it's like 30. Right, that's so then. So 0, you will get only 0 if I can't read your handwriting. I won't try so hard to read your handwriting. Okay, I just simply give by 0. That's it. Okay, I have a Yeah, can I use like Google documents? No, you can't. You have to use your handwriting, I think. But it's so slow. အဲ့တော့ handwriting ကိုဖတ်လို့ရအောင်လို့ရေးခဲ့ပြီမယ်နော်ဖတ်လို့မရရင်ကျအကုန်ချစ်ထားပါလိုက်ပါ I can't read it ဆိုပြီးတော့မှ I just like give you guys like 0 that's it 0ပဲပေးလိုက်ပါအဲ့တော့အရန်ကို try ထားရတဲ့တော့တမျိုးပေါ့နော်အဲ့လိုဖြစ်တဲ့စံဖြေထားရဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျန်မစစ်တော့ဘူးနော်ရမလား Yes. ပြီးတော့လေ you have to use only formal language in the exam နော်အဲ့မှာဟိုဗာလဲ because ဆိုလို့ရှိရင် cause တွေပါရေးမှာနော် COZ တွေပါမလုပ်နိုင်နော်အဲ short form တွေပါအဲ့ဆိုတော့0ပဲနော်မပေးဘူးနော် because ဆိုလို့ရှိရင် because အပြည့်စုံရေးပေးခဲ့မယ် ပြ YOU ဆိုချက်ယူရေးလာ yes YOU ဆိုရင် you ပဲပြက်လာခဲ့မယ်အဲ့လိုမျိုးမလုပ်နဲ့နော်အဲ့လိုမျိုး okay since that why are you so red okay okay then အဲ့တော့language ကိုယူဆိုင်မယ်နောက် handwriting ကိုယူဆိုင်ပြီမယ်ဆောင်းမဖြစ်တဲ့က be serious ဟင်းထက်စင်နော် I will try. yes I will try အဲ့တော့ဒီချက်ပြောသလိုပဲအတူကောက် form တွေလည်းရေးမှာတယ်ကျွန်တော်အချင်းချင်း test လုပ်တဲ့ဟိုဟာမျိုးတွေနော် short form တွေနောက် informal usage တွေလုပ်မှာတယ်နော်အဲ့တော့ okay so reading comprehension ဖြေရဆိုလို့ရှိရင်လည်းသိချာချာ sentence ကို neat and tidy ဟုတ်ပြီနော် full sentence ကိုသိချာရေးဖြေလာနေတယ်အတူကောက် sentence တွေအတူအပြတ် phrase တွေချက်မလာနဲ့နော် Okay, what question နဲ့မှာ limitation ပါလာဒါကလွဲလို့ဟုတ်ပြီနော်
instruction ထဲမှာ no more than 3 words တို့ no more than 2 words တို့ပါလာမှလား phrase နဲ့ဖြည့်ပြီးအဲ့လိုမပါလာဘူးဆိုရင် full sentence နဲ့ဖြည့်ပေးမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့မှာ sentence အပြည့်တွေ phrase တွေ clause တွေ verb မပါတဲ့ sentence တွေ subject ပါတဲ့ sentence တွေမလုပ်ခင်နဲ့နော်မိကုန်းပြန်ကောက်ဖို့လိုတယ်ဆိုရင်မိကုန်းကောက်ပြီးဖြည့်ပေးဟုတ်ပြီနော် teacher အမှတ်100ဘူးပေါ့နော် yes 100 100 မှာ teacher 50 teacher Maria 50အဲ့လိုလား no we don't make the question actually ဟော ကျွန်တော်ထွက်တော့မဟုတ်မိကွာဒီနည်းနည်းပဲပါတယ်အဲ့ဒါမှာ teacher Mary ပြောတာတော့တော်တော်လွယ်တယ် ထိုင်လို့လေ ဟုတ်တယ်လို့ပြော ပြောတော့ပြောတယ်မိကုန်းကတော့လွယ်လို့ပြောတယ်အဲ့တော့လွယ် ကဲတော့ခု လေလားမလဲလို့ ရှယ် ကျဲလိုက်ပါ လွယ်တာလား ခုချိန်မှာလုံးဝမလွယ်ပါ တာလားကျွန်တော်လုံးဝမကြောက်တယ် teacher တို့လွယ်တာ လွယ်လေးရဲ့နည်းနည်းလေးရဲ့ teacher teacher ဟမ် လွယ်လားမလွယ်လားကိုသားတို့ဆုံးဖြတ်ခွင့်ပေးပါ ဆုံးဖြတ်ခွင့်ပေးပါလားဆိုတော့ပေးမယ်လေမနေ့ကတနားရီတိုင်ဆုံးဖြတ်ခွင့်ပေးလိုက်ပါပေါ့ပြီးလို့ရှိရင် အခု ချက် ကြို ပဲ ကြည့်တယ် ဆိုတာ ချက်ခိုင်တော့အဖတ်တွေရောလာမို့ ခက်ခက်ခဲခဲပဲဖြည့်ချင်တာလောလောလေးတွေမဖြည့်ချင်ဘူးပြင်းလို့ အခက်အခဲဆိုရင်ရရအခက်အခဲလေးတွေလည်းပါတယ်ရောသမမွေလေးပေါ်သားတယ်နော်အဲ့တော့လွယ်တဲ့ဟာကြီးထားခဲ့ပေါ့သားလွယ်တဲ့ဟာit's too easy for me ဆိုပြီး just left it like a blank ထားခဲ့လိုက်ပြီးခက်တဲ့ဟာကြီးဖြည့်နော်အခါ teacher ပြောလို့နော်ကျွန်တော်မှတ်ထားပြီ yes and I don't guarantee the consequences okay I just tell you the advices so if you trust me you can follow ဒီချိန်မှာပြန်ပါမယ် and as we told you, the question is really easy, and don't get stressed too much. And for one thing, you have to do the listening. Listening. Go ahead. အချက်50ဆိုအောင်လား40ဆိုအောင်လားရှင် 100 ma ama. What ဟုတ်လေဒီတဲ့အောင်မ အဲ့ဒါဆိုရင်မဖြည့်တော့ဘူး teacher ပြင်မနဲ့ teacher အဲ့ဆိုတခါလေအကြစင်းတာထည့်လိုက်တော့မဖြည့်တော့ဘူးပြင်မနဲ့ တမီစကူပြောင်းလိုက်တော့မယ်ဒီချက်အဲ့ဆို Okay. ကျောင်းမှာတူပဲချက် Alright. I don't know the moderation mark, and I think there is no moderation mark. ချက်50လို့ပြောတယ် Yeah, 50. So 50. So it's 50. Okay. And for one thing, 50 ကွက်တီပြီမှာရှင် Susan. ကျဲဒီရမှာအဲ့လိုပဲ ဟာ teacher reading က literature တော့မဟုတ် reading ကလေ literature မဟုတ်ဘူးလားဆိုပြီးမယ် literature မှာကျွန်တော် question လေးဖြေခဲ့ရမလား ဟုတ် အဲ့လိုပုံစံမျိုးထားခြင်းလည်းလာတယ် I don't know I'm not sure နော်အဲ့လိုလည်းသိတယ် ဘာလို့ဆို ကဲမချောင်းနဲ့နော် ဟုတ်တယ်တချင်အစတော့တချင်ပြောထားတာအဲ့ထဲ literature ပြ descriptive writing ပဲရှိရကျန်တဲ့ဟာအဲ့လိုမဟုတ် အဲ့လေ ဘူး descriptive writing ပဲလေ reading ကတော့ဖြေရမှာပေါ့ကို အဲ့တော့ writing မှာ တော့စစ်တာ ဒီ reading မှာလည်းအဲ့လို opinion တောင်းခံလာတဲ့မိကုံးမျိုးပါတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့လိုဖြေပေးရမှာလို့ပြန်ပြီးတော့အဲ့တော့ကျွန်တော်ဟိုမှာလေးပါလဲ chat point မှာကျွန်တော် reading comprehension အများကြီးဖြေလာတယ်လေအဲ့မှာကိုယ့်ရဲ့ opinion ထုတ်သုံးပြီးတော့ဖြေရတဲ့ဟာမျိုးရှိရတယ်ဟုတ်တော့ reading comprehension ဟုတ်ပဲねအဲ့လိုမျိုးဆိုလို့ကျွန်တော်အဲ့လိုထုတ်ပြီးဖြေရမယ်လို့ပြောပြတာ just tell you guys အဲ့တော့ခုနကချက်ပါပြောမှာ listening ဖြေရမှာဖြစ်တဲ့ကြောင့်ကိုယ့်ရဲ့ device ကိုသိချာစစ်မယ်နော်အဲ့တော့အတန်ထွက်တိုးနေပြီပါဆိုလို့ရှိရင်လည်းအတန်ကျဲတဲ့ဟာပြီးတော့ကိုဘေးမှာအတန်လုံမဲ့ဟာမျိုးဟုတ်ပြီနော်ဘေးနားမှာလည်းစုနေတဲ့ area မှာမဖြေနဲ့ဆောင်းမဖြေလို့ရှိရင်အဲ့ဆိုကျွန်တော် listening လောက်အောင်မဖြစ်တဲ့ကြောင့်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ listening ဖွင့်ပြလို့ရှိရင်တော့တစ်ခါဖွင့်ရဖြစ်တဲ့ကြောင့်မို့လို့ကိုကဘေးနားစီရင်တော့ဝင်လာတာပဲဖြစ်ကိုယ့်ရဲ့ device ကဆက်ချိုရင်သွားတာပဲဖြစ်ဆိုလို့ရှိရင်အမှတ်များတယ်ဒီမှာဆိုလို့နော်အဲ့တော့ device ကိုတော့ဒီကနေ့စစ်ပြီးတော့နေရာ exam ဖြေမဲ့နေရာကိုလည်းသိချာကိုယ့်ရဲ့အခန်းထဲမှာအလုံးပိတ်ပြီးအဲ့လိုမျိုးဖြေဟုတ်ပြီနော်ကျမ်းလား teacher တမီးခုနကပုံခိုင်းလိုက်တဲ့ file မှာတက်ဖာပါတဲ့အဲ့ file ကြီးကချက်တချို့ခါတွေတိတ်နာမယ်ပြန်ရှင်းပြပေး တချို့ဟာ အဲ့ဒီမပါဘူးထင်တယ် ပါ ပြောရမပါဘူးကြည့်တာ ပါ ပါ ပြော ပါရကြည့်ပြလို့ရှင်းပြလို့ ချက်ပြောမှာဆိုလို့ ပြန်မေးလို့မရဘူးနော် ချက် literature ပါမယ်ပြောလို့ပြန်ကြည့်လို့ အတိချက်လေ As I told you guys, you just have to use the technique of writing in your writing. That's it. Yeah, we got it here. So if you don't understand, just leave it. Got it? ကြိုက်တယ်လို့ရှိတယ် Sure. Let me tell you something. Leaving things it's not that easy as you think, you know? Uh-huh. Yes, so don't just say leave it. It's not okay. ဒီချက်ဟို Not helpful. paragraph ကချက်3ခုရှိရမှာနော် descriptive writing Huh?
paragraph က3ခုရှိရမှာ paragraph က3ခုဆက်လုံးကထားလိုက်ချက် paragraph က3ခုခွဲရေးရမှာ 3ခုခွဲရမှာဆိုတာက it depends on the question one second teacher depends on the question and depends on the content သမီးတို့ရဲ့ content ပေါ်မှာလည်းမူတည်တယ်ကိုကရေးမဲ့ content မှာအကြောင်းအရာကွဲတယ်ဆိုရင်အကြောင်းအရာတစ်ခုချင်းစီကို device ခွဲရေးလို့ရတယ်paragraph တစ်ခုလေးစာလို့ရှင်တော့ paragraph လေးခွဲလိုက်တာပို့ပြီးတော့ attractive ဖြစ်တာပေါ့ဟုတ်ပြီနော် it's not that boring ပေါ့အရင် boring တော့မဖြစ်ဘူးပေါ့ဒါပေမဲ့ကိုယ့်ရဲ့အကြောင်းအရာပုံကိုယ့်ရဲ့အကြောင်းအရာအကယ် paragraph ခွဲကြမလို့ဆိုလို့ရှင် it is I think it's okay ခွဲတော့လည်းနည်းနည်းလေး interest ကိုဖြစ်တာပေါ့နော် okay အဲ့တော့ဟို metaphor personification တော့ကိုနားလေတဲ့ဥစ္စာကိုနားလေတဲ့လူပြန်သုံးတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကိုကျွတ်ကျင်နားလေတဲ့ device ကိုပဲယူပြီးတော့သုံးမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ metaphor ကိုကောင်းမွန်နားလေဆို metaphor ဆို metaphoric expression သုံးမယ်နောက် personification ကိုကောင်းမွန်နားလေဆို personification ကိုသုံးမယ်အဲ့မှာကျတော့ဟုတ်လေ onomatopoeia တို့ပါလို့ဆိုတော့သုံးလို့ရ hidden ဆွဲအနေနဲ့ဟုတ်တယ်မလားအဲ့လိုမျိုးလည်းသုံးလို့ရတယ်နော်အဲ့တော့ကိုပိုင်နိုင်တဲ့အစဉ်ကောင်သုံးပြီးတော့ရေးလို့ရတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ကိုရဲ့writing က flowery ပိုဖြစ်လေအမှတ်ကိုရရလေးပဲအဲ့လို flowery ဖြစ်ဖို့အတွက်က you have to use these literary devices got it teacher and you have to use the descriptive adjective and adverb in your writing so အရှိမတင်ထားတဲ့လိုမျိုးပဲ and then you have to use past participle phrases and present participle phrases to make your sentence more complex just got it အဲ့တော့သင်ခဲ့တဲ့အကုန်လုံးလေးပါဒီနေ့မှာအကုန်ပြည့်ထည့်ပြီးတော့မှချက်ပွားနေမှာပါနော် okay အဲ့တော့ဗာမေးချင်ရှိသေးတယ်I see you 2000 are you there yes it has been a long time that I haven't seen you so you will take the exam tomorrow right oh okay so are you okay to take the exam because you skipped so many classes yes it's okay okay so if you don't know something you can ask me okay at any time before the exam okay okay so is there any more questions that you want to ask me about the grammar points about the vocabulary ဟိုလေး teacher vocabulary လေးကတအားများတယ်ဘာကြီးကြည့်အဲ့ဒါကိုထားတယ်ဒီလိုပဲထားရတယ် ။မားရင်တော့မားမှာပဲ vocab မှာလေကျွန်တော်အများကြီးကြည့်ကြအောင်ဖြစ်အမှကျွန်တော် vocab မှာဆိုလို့ရှိရင်သင်သွားတာတွေဆိုတာရှိတယ်ဟိုလေဟုတ်လေ ။ vocab မားမှာကဒီလို reading တွေဆိုရင် vocabulary တွေမသိဘူးဆိုရင်အမှသွားပြီးဘာမှနားမလည်ဘူး ဆက်ပြမယ် vocab ဆိုတာကလေ grammar အဲ့မှာ language tip ဆိုတဲ့ဟာလေးကိုပဲကျွန်တော် attention လုပ်ပြီးတော့မှကြည့်မယ်ဟိုက reading နဲ့က vocab တွေကမလို့လေတကယ်ကြောက်တယ်က reading နဲ့ vocab တွေကအဲ့ဆောင်နားလည်ရအဲ့အတိတ်ပဲကျွန်တော်နားလည်ရဟုတ်တယ်ပါကိုပြန်သုံးတဲ့နေရာလေးဆိုတော့အဲ့ဒါတွေကထိုင်တက်နေကြမလို့ပါအဲ့တော့ကျွန်တော်ပြောချင်တဲ့ vocab ဆိုတာကြတော့ဒီမှာ language tips မှာပါတဲ့for example like abstract noun လို့နောက် compound adjective တို့ compound noun လို့နောက်ပြီးကြတော့ဗာလဲဟိုကျွန်တော် check point ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင် collective nouns တို့ကွာအဲ့မျိုးရှိမယ်ကွာနောက်ပြီးကြတော့ဘာရှိမလဲ phrasal verb တို့အဲ့မျိုးရှိတယ်အဲ့ဒါတွေကိုပြောတာ vocab ဆိုတာလေ language especially language tip မှာ focus လုပ်ထားတဲ့အကောင်မျိုးပြောတာဘယ်လိုရမလားအကုန်လုံးတအုပ်လုံးလိုက်ကြည့်ကြမလို့လေ ။ဟုတ်ကဲ့ အဲ့မှာ for example unit 1ဆိုရင် conjunction connecting words တွေရှိမယ်ဟုတ်တယ်နော်နောက်ပြီးကြတော့phrasal verb တွေရှိမယ်နောက်ပြီးကြတော့ abstract nouns တွေရှိမယ်နောက် compound adjective compound noun တွေရှိမယ်ဒီလောက်ဆိုရင်ဟုတ်တယ်နော်နောက်ပြီးကြတော့ဘာရှိမယ်အဲ့မှာ prepositions တွေနဲ့တွဲထားတဲ့ adjective တွေ prepositions တွေတွဲထားတဲ့ verb တွေကအဲ့ဒါတွဲလေးလိုက်မှရအောင် for example interested ဆိုရင် in နဲ့တွဲတယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့လို married ဆိုလို့ရှိရင်တော့ to နဲ့တွဲတယ်အဲ့လိုဟာမျိုးပေါ့အဲ့လိုမျိုးကတော့အတွဲလိုက်ပြီးမှတ်ထားရမယ်ကွာအဲ့ဒါလေးပဲကြောက်နော် ။ဟုတ်ကဲ့ teacher ရမယ် teacher ဟုတ် teacher ။ဘယ်လောက်ရလဲဆိုတော့ teacher answer paper ကြည့်ပြီးသိသွားမှာပဲ oh my god ဒီဒီထက်ရှင်းအောင်ပြောပြတဲ့ဒီလိုမျိုးခေါင်းစာရင်းလေးကြားတယ်ပိုရှင်းလာ right ပြအကောင်လုံး ready ဖြစ်နေပြီအတွက် exam အတွက် ဒီသမီးနည်းနည်းတော့ excited ဖြစ်တယ်ဒီ အဲ့ဒါသမီးရောက်လာ ဒါပေမဲ့မဖြေတော့မဖြေချင်ဘူးမိခစားပဲဖြေချင်
ဟုတ်တရှင်သမီးရောပဲ That's the benefit here, Mom. 6ခု Within 3 days, right? Yes. And you will be this year study Monday. Like တ that? ရှင်တိလာသမီးတွေဘယ်လောက် stress များသွားလဲဆိုတာသမီးအခုဖျားနေရမနေ့ကတည်းက Oh, really? ဟုတ်တရှင်သမီးအခုအဖျား100တောင်မှရှိ100တောင်မှရှိနေအဲ့လိုပဲကြောက်နေရတာမနှက်ဖြန်ဘယ်လိုဖြစ်မလဲလုံးဝ တက်လို့မရရင်စာမျိုးဘက်ကို cancel လုပ်လိုက် Oh my god, hate has it. Hate has it မလားပြောလိုက်တာ နိုင်လေးဆိုနိုင်လေးဆို သူ့မိုးအတွက်ချက်ချိန်ရွှေ့လိုက်ဆုံး just တနေ့ကိုစာ8နိုင်လောက်ထိုင်လို့တဲ့သူတွေကလေ pressure တွေများနေဆိုကျွန်တော်က1 night 1 subject လောက်မှာအခုဒီဘာမှမလုပ်ရသေးဘူးကျွန်တော်ဘာလုပ်ရမလဲနည်းနည်းအကျဉ်းပြောပါ ဒီတိုင်းပဲဝင်ပြင်လိုက်တော့အရှိကိုရှိတိုင်းပဲဟုတ်တယ်နော် ဟုတ်တယ်ရှင်သူများတွေသူများတွေတနေ့ကစားရှင်းလိုက်လုံးရှိရှိမှာကိုချင်းတချို့ရမချင် တော့တဲ့ချက်သူမနေ့ကလည်းဘာမှသိဘူး အရင် stress တော့မများနဲ့လေမနေ့ကပဲပြေတော့မှာဒီချိန်မှာ stress များရင်ရပြီးတော့မေ့ကုန်လိုက်တယ် မဟုတ်တရှင် stress များမဟုတ်ရာသီဥတုကြောင့် ကိုမလုပ် ပူလိုက်အေးလိုက် ဆို ဖြစ် ရင် နေ ဆမ်မကဝင်တော့ဆိုဘယ်တော့မှစာပြန်ကြည့်စာပြန်ကြည့်အိတ်ဆိုင်မေ့သွား ဟုတ်တယ်အဲ့တော့နည်းနည်းလေးကောင်းအနာပေးလိုက်အရင်ပူလိုက်လို့ရှိရင်လည်းပူထူးတော့မသိအောင်နော်အဲ့တော့နည်းနည်းလေး don't get so stressed တူမို့ဟုတ်တယ်တူမို့ကအရင် stress များတဲ့ type ပဲသူ့ကြည့်အားအရင်မများနဲ့တည်းနည်းနည်းလေးတူမို့ရှိပြီလားမရှိတော့ဘူးလေဟောရှိသေးရဲ့ ရှိရတရှင် သေးတယ်ဒီနေ့ ရှိသေးရဲ့ ကျွန်တော်လည်းအရင် stress များတဲ့ site မလားတရှင် you are so relaxed about the exam so I will look at your exam paper first အရင်စစ်လိုက်တရှင်ဟိုလိုရမလဲစိတ်ဆင်းရဲခံကြရင်တော့အရင်စစ်လိုက်ရအဆင်ပြေတယ် ဒီတော့စိတ်ချမ်းသာအောင်တော့မထားချင်ဘူးပေါ့ဆရာမလို့လားဆရာတို့နဲ့တစ်ပည့်လေးစစ်ဖို့ကောင်းတဲ့တစ်ပည့်လေးအားစစ်ဖို့ကောင်း လွန်ထူအောင်ပဲကောင်းပါလေထွက်လိုက်တာ exam မပေးရမဖြေရတော့ သူ့အောင်ကောင်းတဲ့ essay ပဲလေဆိုတော့ဟုတ်တယ် အမစစ်တီချာသူ့လည်းဖြည့်ပြီး အဲ့ မှ ဆိုသမီးလေးလေမနှက်ဖြန်မတက်တော့ဦးလေးပဲတန်းပြောင်းလိုက်တော့နင်းမြန်ပြီကဲတတာဆိုရော Okay so okay အဲ့တော့ဘာမှမေးချင်လို့ရှိရင်ဆရာတို့ခုနေ့က revision ပြန်တဲ့ဟာလေးဆက်ပြောလိုက်ကြလေနော်ဟုတ်အဲ့ဆရာခုနေ့က revision ပြန်တာပဲပြသွားတယ် Where are we? Ito mamili rin. Pero kung niya pumayat pa. Niya rin. Toil မသိဘူး Toil မသိဘူး Pop lang. ဟုတ် PPN အဲ့တမီးတို့ဟိုက jealousy အဲ့ဒါတွေတော့ပြောလိုက်တယ် shyness တို့အဲ့ဒါတော့မှတ်မိလိုက် Okay, shine.ဒါလည်းပြီးသွားပြီကျတော့ပြီးတယ်ပါ ပြီးသွားပြီတရှင် Hummingbird. Oh, we have finished about the reported speech, right? For past perfect tense. ဟုတ်တယ်မလား။အဲ့ဒီကပြီးသွားရင်ဟုတ်တယ်မလား။ reported ဟုတ် speech. လို့လား verb 1ဆိုရင် verb 2ပြောင်းမယ် verb 2ဆိုရင် verb 3ပြောင်းမယ် ဟုတ်ပြီးသွားပြီချင်း present perfect ဆိုရင်ကျွန်တော် past perfect ကိုပြောင်းမယ် present simple solution sorry past simple solution as past perfect ကိုပဲပြောင်းမယ်အဲ့တော့ pattern က past perfect ဆိုရင် have plus have 3ဒါပဲအဲ့မှာကျွန်တော်ဘာ changes တွေရှိအောင်လဲ pronoun တွေချိန်ပေးရမယ်ပထမ case sentence မှာ you လို့ပါတော့ I လို့ပါလာ essential မှာ appropriate ဖြစ်တဲ့ pronoun နဲ့ပြင်ချိန်ပေးရမယ်ဟုတ်တယ်နော်ဒါပဲ as solution okay so there is also compound adjective for compound adjective I think you have to use in your writing to give a perfect description of something right so you better use compound adjective compound noun in your writing to show your English skills okay okay so tell me what are compound nouns again well known multi-sport well-behaved multicolor and is there any more compound adjectives ice cream ice cream is a compound noun, right? Ice and cream, that is compound noun. We are talking about compound adjective this time.
Hey, compound adjective. Adjective plus adjective. Use it as an adjective, but it is a common adjective, not the single one. What are common adjectives? Noun plus adjective ကိုပြော အဲ့တော့9မှာပဲတောင်မှအခု unit 2စတဲ့ခါမှာ common adjective နဲ့စာတယ်မှတ်မိရောလား မှတ်မိတယ်ဒီချက် good looking ဒီကျ ကို I feel တို့ပါဟုတ်လားဒီကျ good looking, highly patterned, brightly colored, right? So they are common adjective လေ So unit 9အောင်နဲ့စဖွင့်တာလေအမလီဒုက္ခပါပဲငါစာရင်မမိပဲထင်တာအခု9တောင်မှတင်တာ chapter တစ်ခုပဲရှိတယ်မမှတ်မိရော ဒီချက် exam တက်ပြင်ဆင်မှုတွေကိုအားရနေပြီမလားဒီချက် Yes ဇင်အားရနေပြီသားဇင်အားရရှိတယ် ဒီကျ easy going ရော Yes, of course, easy going. Easy going. so keep going တို့ Keep going is not, it's not an adjective. Keep going is a verb, right? It's a verb or a noun. I'm not sure, but it's not an adjective. So, walking hard walking hard walking, yes, hard walking student. Easy going person. ready made တို့ Ready made. It's a ready made. Ready made. Yeah, ready made food. Open-minded, yes. So they're common adjectives. How about the common nouns then? Tell me again, what are common nouns? ice hockey basketball. Basketball, ice hockey. Yes, There are so many. yeah. Football, baseball, volleyball volleyball, skate, ice skating, Skateboard. rollerblading, swimming pool swimming pool, yes. Starfish. Starfish, yes. cooking pan Cooking pan, yes. living room Frying pan, right? Washing machine. Yes. Hello. So they're common noun, right? Yes. Okay, so they're common adjective and common noun, and you can use this in your writing. And there is, okay, what are strong adjectives? Tell me again. What does that mean, strong adjective? degree 2 Degree 2, are you sure? strong adjective yeah No, or another meaning no. Hmm. Hi, Dina. Hi, Dina. What are strong adjectives? enormous တို့ tiny တို့ Okay, so what are they? they are strong adjectives I asked you the meaning of the strong adjective and you are giving me the examples. The strong adjective means here is the definition here, right? Strong adjective has the idea of very in them, so you don't need to use very before them. So if you don't want to use very with the adjective, you can use strong adjective instead. For example, like as Aga said, if we don't want to use like very big, so we can use huge or enormous instead, right? So we don't need to use very with the enormous or huge. So these are strong adjectives, right? For example, I'm very cold here. So what can we use instead if we don't want to use very? freezing Yes, freezing. How about I'm very hot here? extremely hot Extremely hot. So you're using the adverb in front of hot. It is not Yeah. strong adjective. boiling Boiling, yes, it's boiling here. I mean, I am very hot here like that. So I'm very hungry now. I'm starving starving Starving, yes. So these are strong adjectives. For example, like brilliant, it means very bright. So instead of using very bright, we can use brilliant. So it is more advanced than using very, right? So instead of using very with an ordinary adjective, you can use strong adjective in your writing. That can give the clear description of something. Got it? နီးလိုက်နော်ရတယ်ပဲ got it ဒီချက် Okay, so these are strong adjectives. Okay, so
Okay, so read the road sign and what can you have done at each place. So don't look at your book as you may have the answer in your book. So look at here. So how can we write number 2? Or you can have you can have your shoes repelled. Repair, yes. Repair has to be verb 3, right? So you can have your shoes repaired, right? So how about 3? How about 3? You can have your car washed. yes, watch for free. Yes, you can have your car washed for free when you buy 50 liters of fuel, right? So how about 4? You can have your hair cut. You can have your hair cut without any appointment, right? Yes. How about number 5? You can have your photo taken. Yes, you can have your photo taken in a studio setting. So dependent is have plus object plus verb 3, right? You don't do them by yourself. You ask someone else to do it. So at that time, you can use this pattern. So the pattern is have plus object plus verb 3. Got it? Let me read on. Have pattern has have has အေးစိလို့ပြောပြီးတော့အစမ်းတိတ်နေအားကောင်းပါလားအချမ်းလုံးလုံးဖြေတော့လို့လား ကျွန်တော်အဲ့ဒါကြည့်ထားတဲ့ခုနလေးနေရာမှာအဲ့ဒါလေး အော် okay အရင်လည်းမဖြေတော့ဘူးပေါ့နော် okay အဲ့တော့နံပါတ်8တော့ဟိုနေ့ကလုံးလိုက်တယ်နဲ့တူတယ်ပြီးသွားရင်လည်းတူတယ် reported statement ပါလေ anyway we'll do it again နော်ကျွန်တော်ချက်လို့လည်းဒီ social နဲ့ရှိနေတာကြာ okay so I bought a flute with my pocket money so she said she had bought a flute with her pocket money. Yes, her pocket money. How about 3? He said he had made a cake at the weekend. And she said she had seen a really good film on TV. How about 5? He said he hadn't had time to practice the guitar. Correct. How about 6? She said she hadn't yes, she hadn't done very well in the exam, right? Yes. Means so we have to use past perfect. Past perfect means had plus verb 3. I don't know. So had plus verb 3ကျောင်းသွားတဲ့ကောင်လေးပဲအဲ့ဆိုရင်ဒီ reported statement လေးရမှာလေ Oh ရပါမယ် သိကြလား သိကြပါတယ် သိကြပါတယ် okay ဒီဟို reported speech ဆိုတာ direct indirect ကိုပြောတာနော် direct indirect ရဲ့ reported speech ရဲ့ပြောတယ်နေ reported statement လို့လည်းခေါ်တယ်ခါကျရင် direct indirect speech လို့လည်းခေါ်တယ် ဟုတ်ကဲ့ အဲ့တော့ထွက်သွားတာတွေကဒီနေလဲဘယ်လိုထွက်သွားကြတာလဲ9နဲ့10 အောင်စမ်းစစ်ပြရဒီရှိတယ်ရဲ့ဒီတဲ့စင်ရှိရဲ့အကျဲစင်ထွက်သွားတာဟုတ်လား Okay, so we'll continue. For 15, it's about natural disaster. And the common point is present perfect, active, and passive. အဲ့တော့ခုနကကျေစင်းကိုရှင်းလိုက်တယ်ကြာဒီဥစ္စာချက်ချက်ကြလို့ဒီလား မလိုတော့ပါဘူးဒီချက် လိုတော့ချက်တိုင်းချက်တင်လို့ကြည့်အောင်စောက်ထဲကိုပြန်မကြည့်နဲ့နော်စောက်ထဲမှာကျွန်တော်ဖြေရှိနေမှာဆိုတော့ so အဲ့တော့ we have to decide whether we have to use present perfect, active, or passive. Depends on the sentence. So the first one is they blend here for food, water, and if they're lucky, some clean clothes. So
Do we have to use present perfect active or passive for this sentence? Active. Active. So what is the answer? Have They, come. yes, they have come. Right? Come can come. So they have come here for food, water, and if they are lucky, some clean clothes. And how about number 2? Had I planned to 2 volunteer firefighters? So you have to use speak. So do you have to use active or passive with the present perfect? Active. Active. Okay, so the answer is I Have spoken. I have spoken to 2 volunteer firefighters. How about 3? I planned anything like this in my life. So you have to use never and see. So do we have to use active or passive? Active. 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 Okay, so Yes. I have never I seen. have never have seen. never seen. Yes, I have never seen anything like this in my life. And how about for 200 people plan kill? So do you have to use active or passive? Passive. Passive. Okay, so the answer is 200 people Have been killed. have been killed. So the pattern is have or has plus been plus verb 3, right? So 200 people have been killed. And how about the last one? Remote villages plan the wars. So do you have to use active or passive? Active. Remote villages, that is the doer of the action of the verb or receiver of the action of the verb. Or teacher passive. Yes, that Passive. is the receiver of the action of the verb, right? They were hidden, right, by the storm or by the flood. So that is why remote villages Have been hidden. have been hit. hit, also. right? So you also need to know the verb 3 form of each of the verb, right? So remote villages had been hit the war. Hit. So we got it? Check. I think for one I have go mà for one like that là phải two like. For one like that là phải two like. 3. Verb 3. They have lost their home, right? Answer the mark of verb 3 ပဲ။နောက်လည်း verb 3ပဲ။ Verb 3 like that one. So have has had ရဲ့အနောက်မှာကျ verb 3ပဲလိုက်နေတာရှိတယ်ဟုတ်တယ်မလား။အဲ့တော့ active မှာလည်း verb 3သုံးမယ်။ passive မှာလည်း verb 3ပဲသုံးမယ်။ဘာလို့လဲဆိုတော့ present perfect ဖြစ်တဲ့အတွက် present perfect ကကျ verb 3ပဲသုံးတာဟုတ်တယ်မလား။အဲ့ဆိုရမှာ။ရမှာရှင့် ရပါပြီ teacher. ရပါမယ် teacher. ။တောင်းပြီးလည်းပြင်ကြအောင်။ Okay, so that is present perfect, active and passive form. Okay, how about this one? Use of English despite and in spite of. Do you still remember the pattern? အဲ့နည်းနည်းပြန်ပြောပြ Yes, teacher. Despite and in spite of ရဲ့အနောက်မှာဆိုပါလိုက်လဲရှိတယ်။ပါလိုက်တယ် Or now or gerund. Now or gerund or နှစ်ခုပဲလားအဲ့ဒါ အဲ့ဒါပဲမှတ်မိတယ် Now And the or fact- gerund ဆို ing နဲ့တူပဲ Yes. Now or gerund or Nalinta, you are saying something. You said we can continue with the Yes. normal sentences by using the fact, right? Yes. Yeah. So what do we have to follow after despite and in spite of? So Aga said now and gerund. And is there anything else? pronoun Pronoun and noun phrase. So it can be noun phrase, gerund noun, or pronoun. Gerund noun means the noun starts with ing. So the other same, right? So these can follow after in spite of or despite, right? Okay, so anyway, we will answer these ones. For number 2, although there were and we have to connect the two sentences which are contrast to each other, right? Because it has the same sense with although. So we'll look at number 2. Although there is a severe drought, Sabria and her family had some water to drink. So you have to use in spite of plus noun phrase. So how can we write the sentence by using in spite of? Tell me the answer. And don't look at your book. Hello? yes teacher
How can we write the sentence? In spite of You have to use a noun phrase behind in spite of. So what was the In spite of a soft drought. In spite of a severe drought. Yes. So you also need to use comma behind the phrase, right? So in spite of a severe drought, comma, Sabria and her family had some water to drink. Got it? Got it, teacher. Okay, so how about 3? Although she doesn't go to school at the moment, Sabria hopes to return in the future. So you have to use despite plus gerund noun. So how can we write a sentence? Despite she going. Despite going to school at the moment. Agashi, she didn't go to school. So the answer is despite. Despite. Not going. Yes, not going to school, right? Because she didn't go to school, right? And she still have hopes like that. So despite not going to school at the moment, Sabria hopes to return in the future. So she still has hope to go to the school again. So for 4, although they have these problems, they remain positive. So you have to use in spite of plus pronoun. In spite of they have problems. These problems. These problems, yes. These is a pronoun, right? So in spite of these problems, they remain positive. Correct. Thế anh nhà mà despite don't know, despite don't know dài nó.ရတယ်despite don't know, despite don't know တို့ရဲ့ pattern ဟာအတူတူပဲအဲ့တော့တစ်ခေါက်ရှင်းဖို့တယ်အဲ့တော့ sentence အပြည့်စုံလိုက်ဆင်လို့ရှိရင်ကျတော့ despite the fact that ဆိုတော့ sentence တစ်ချောင်းလိုက်လို့ရတယ် despite the fact that they have these problems they remain positive အဲ့တော့ sentence တစ်ချောင်းလိုက်ဆင်တော့ despite the fact that သုံးလို့ရတယ်လို့ပြောတာအဲ့ဒါ knowledge အတွက်ပဲပြောတာသူကဒီ unit ထဲမှာကျတော့သူက despite နဲ့ in spite of ပဲရေးထားတယ်လားဆိုတော့ပြန်ရေးခိုင်းရင် despite နဲ့ in spite of ပဲပြန်အောင်လုပ်ဟုတ်ပြီနော်In spite of မှာလည်း the fact that ထည့်လို့ရတယ်ရတယ်ဒါ in spite of the fact that despite the fact that အကုန်သုံးလို့ရတယ်အဲ့နောက်မှာကျတော့ sentence တွေပုံလိုက်လို့ရတယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါပေမဲ့ကျတော့ဒီမှာကျတော့ဒီ pattern ဝဲတင်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီဟာလေးပဲမှတ်ထားပေးမယ်အဲ့တော့ despite of နဲ့ in spite ရဲ့နောက်မှာ sorry in spite of နဲ့ despite ရဲ့နောက်မှာဆိုရင်ကျတော့ noun လိုက်မယ် noun phrase လိုက်မယ် gerund noun လိုက်မယ် and then pronoun လိုက်မယ်ဒီ pattern လေးကိုမှတ်ထားပေးရတယ်ဟုတ်နော်ရမလားရှင်ရပြီ teacher ရပါ ပါ တယ် ပြီ teacher ရမလားဆိုမဖြေဘူးနော်ရမလားရှင်ဆိုတော့မဖြေတာနော်ယူကသိချင်ရပါတယ်ရှင် ရပါတယ် teacher 5. Although they work hard to look after their animals, there is nothing Despite of walking. Despite of, despite Working hard to looking after their animals. That Yes. is yes. this, thing people can do when there is no rain. yes. So despite working hard to look after their animals, there is nothing people can do when there is no rain, right? So there is the answer. In spite of and despite. အများကြီးမမြင်ရ teacher Okay. So there is a phrase. And more about. So more about ဒီမှာသုံးလို့ရတယ် rules တွေပြောတဲ့အခါမှာ permissions တွေပြောတဲ့အခါမှာ အဲ့တော့ can နဲ့ can ကိုဆိုတော့ possibility ဒါမှမဟုတ် ability ကိုပြောတဲ့အခါမှာသုံးတယ် permission ပြောတဲ့အခါမှာလည်း can သုံးလို့ရတယ် now must နဲ့ have to ကျတော့ rules တွေပြောတဲ့အခါမှာသုံးတယ် right you must do it you mustn't do it like that right and we also ပြောရချင်စာပြန်ကြည့်ထားတယ်လို့ စာပြန်ကြည့်ထားတာမဟုတ်အခုမှကြည့်ပြောရတာလား မဟုတ်ပါဘူး so have to has the same sense with must ဟုတ်ပြီနော် must နဲ့ကျတော့ have to နဲ့ sense ရှိတယ်တော့ must တော့ရ have တော့လိုက်ရတယ် Now, negative order, so in that sense, you don't have to do it on that. So more about you, possibility ability on the now permission, your command on the rules, your command on the now, so more about it than no share in the Java. More about. 看过学校我will be by math. You can go share where will be my math. Sometimes you also have to use have to. Have to. teacher must be 啦
have to must က B ဟုတ် must be မဟုတ်သမီး must တော့မယ် B ကနောက်က verb 1လိုက်တာ must plus infinitive နော်အဲ့တော့ B verb 1လိုက်တာအဲ့တော့ you must go you must eat you must be fine soldier you must be good အဲ့လိုမျိုး you must be ကိုမရဘူးသမီးဒီ you must be fine soldier ကကျတော့ဒါ passive သုံးထား passive ဟုတ် must be plus verb 3ဖြစ်နေတာမျိုးစားနော်အဲ့တော့ you active တယ်မှာဆိုလို့ရှိရင် you must find for လို့သုံးလို့ရတယ်နော် အနောက်က must အဲ့ moral verb တွေအကုန်လုံးရဲ့နောက်မှာဆိုတော့ဘာလဲလိုက်မအောင် infinitive verb ပဲလိုက်ပါနော် you can play you can't see you can use your teeth you can use one hand you must be that ဆိုတော့ passive မလို့နော် you have to guess you mustn't use you don't have to get အဲ့တော့သူတို့ရဲ့နောက်မှာဆိုတော့ infinitive verb ပဲလိုက် teacher you must be ဟိုဟာဗာလဲ blindfold you must be passive သမီး passive အဲ့ဆို active ဆိုရင် active ဆိုရင်သူတို့ရဲ့ moral verb တွေနောက်မှာ plus verb 1ပဲလိုက်မယ်လို့ပြောတာ you must go လို့ပါ အော်ရဲ့ဗာလဲ game rules တွေတောင်းတဲ့အခါမှာ you don't have to touch you can't touch that you must bring with your own hand like that အဲ့ရဲ့ verb အဲ့ရဲ့ moral verb တွေနောက်မှာဆိုတော့ you infinitive verb rules တွေပြောလို့ရတယ် you must eat you must go you must play like that သိထားရမှာသမီး ရပါပြီ teacher okay okay so survivors what else is there any form of points okay comparative adverb so do you still remember comparative adjective yes teacher much more tidier than no much more comfortable than no ဟုတ်မမိပါရဲ့ nowhere near as yes အဲ့တော့အဲ့ရဆို comparative adjective တွေဒါဆို comparative adverb comparative adverb ကလည်းဆိုတော့ဗာလဲ pattern ကတူတူပဲ more adverb than much more clearly အဲ့ပို့ပြီးတော့မှဆို stronger position ရှိမှာ much ထည့်လို့ရတယ်ဆိုတော့ much more widely than much quickly than အဲ့လိုတော့မှာအဲ့တော့ pattern ကဆိုလို့တူတယ်ဘာပဲ꿰လဲအဲ့ဆိုလို့ရှိရင် comparative adverb နဲ့ adjective နဲ့ why do we have to use comparative adverb and why do we have to use comparative adjective adverb က teacher ဟိုမဟုတ်လား L1 လို့ပါနေဆို L1 နဲ့ adverb ကအဲ့တော့ဘယ်နေရာမှာကျွန်တော်တို့တောင်းသုံးလို့ဘယ်နေရာမှာ comparative adjective ကိုတောင်းပြီးဘယ်နေရာမှာ comparative adverb ကိုတောင်းလဲ explain me you said you already done the revision so can you explain အဲ့ဒီနေရာလေးကြော်သွားလို့ that is so strange Aga how coincidence အရင်ကိုတိုက်ဆိုင်မှုဖြစ်ကုန်ပြီဟာလားအဲ့ရလေးကတ်ကြော်သွားလို့လား ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါလေးပဲကတ်ကြော်သွား ကတ်ကြော်ပါဆိုအဲ့ဒါဆိုဟိန်းသက်စင်ရှင်ဟိန်းသက်စင်ရှိသေးလား hello ရှင်းယူရှင်းတော့စာရှင်းရမယ့်ဆက်ရသွားတယ်ရှင်းရမှာ ရှင်းရမှာဟုတ်တယ် ရှင်းပါလို့လား ဒီချက်ပါမေးလိုက်တာလေဒီချက်မေးဖို့ကပါလဲပြန်မေးအောင် use of english comparative adverb ရှင်းခိုင်း ဟိန်းသက်စင်ဒါနားမထောင်နေဟုတ်တယ်မလား အခုနမီးပြက်သွားလို့ထွက်သွားတာ တေးကြတယ်နားမထောက် နားမထောင်နေဘူးเนาะသိချာတယ်ဒီချက်ပါမေးလိုက် မီးပြက်လို့ထွက်သွားတာ ဟာထွက်သွားတာတော့အိုင်တွေ့နေယူရောဒီမှာဒါ နားထွက်သွားတယ်လေ ထွက်သွားလား ဟုတ်တယ်တကယ်ထွက်သွားတာ အော်ထွက်သွားတာโอเคအဲ့ဆိုနားနဲ့ထွန်းရှင် ဒီတားရတော့သွားတာ okay comparative adjective နဲ့ adverb နဲ့ရှင်းလိုက်ပြီ adjective နဲ့ adverb နဲ့ကွာတယ်မဟုတ်ဘူးလားအဲ့ adjective ကတချို့ပေါင်း emphasize လုပ်တာလေ
adjective က noun ကို emphasize လုပ်တာ now adverb က verb ကို emphasize လုပ်တာ adverb yes adverb က verb ကို emphasize လုပ်တာအဲ့တော့ verb ကို emphasize လုပ်ရင် comparative adverb ကိုသုံးပြီးတော့မှ noun emphasize လုပ်ရင် comparative adjective ကိုသုံးမယ်ဟုတ်တယ်မလားရှင်းလားဆိုရင်တနေ့လူတွေ ရှင်းသွားပါပြီတီချာ ရှင်းလား example sentence ရေးပြကြလို့သေးလား low out care မလိုပါဘူးတီချာ အဲ့ဒါမလို့ယူလို့ရေးပြ connection တော့ဖြစ်သွားလားဒီချက်ပြောက်မှမစားနို လို င် ပါ ဘူး တယ်တစ်ချက်လိုပါတယ် အာကာယူရေးပြတာမလို့လို့ချက်တော့အရင်ပြန်ပြရဖြစ်တဲ့အတွက်ချက်အာကာရေးပြ comparative adjective နဲ့အကြောင်းအာကာရေးပြမယ်နိုင်နဲ့ထောင်း comparative adverb နဲ့ချက်အကြောင်းရေးပြမယ် I am better than my brother. Okay, I am better than my brother. So that is comparative adjective or comparative adverb. I think it's Comparative above Comparative adverb. adverb. Okay, so how about that's comparative adjective adjective တီချာနားပြောရစားတာ ဘယ်ဟာလဲ better than my brother ဆိုတော့ now ကိုသူကပြောရမှာ Now you know I am better than my brother, right? yes So that is comparative adjective. Hold on, Susan. yes I said comparative adjective Yes. someone interrupt me and comparative I'm sorry Okay. So how I gotta write something. I woke up more earlier than 9 a.m. Hey, I got more earlier than or much earlier than. So earlier လေ more ထည့်ကြမလို့တော့လေအဲ့တော့ပို့ပြီး strong ဖြစ်ရင်ဒါ much ပဲထည့်လို့ရအောင်ရှေ့ more ထည့်လို့မရအောင် ဟုတ်တယ်စနည်းနည်းလေးပြောရပါ နည်းနည်းလေးလွယ်ပါ Okay အဲ့တော့ I woke up much earlier than 9 a.m. Okay အဲ့တော့ကျွန်တော် woke up ကို emphasize လုပ်တယ်ဟုတ်တယ်နော် သူတဲ့စကားကကြတော့သူက better ကသူရဲ့ I နဲ့ my brother နဲ့ emphasize လုပ်တယ် So that is the first sentence is comparative adjective and the second sentence is comparative adverb. Okay. Cap. Okay. Okay, so we will answer this one anyway. So you would be able to see the board much. Hey, tell me the answer for number 2. how တီချာ So you we may have to answer much much easier More- than if you much easier than or much more easily than. much more easily much more easier than More easily, right? So easy ကိုကျွန်တော် adverb ပြောင်းချလိုက်မယ်လေဟုတ်တယ်မလား adverb ပြောင်းချလိုက်ကျွန်တော် more လို့သွားတယ်အဲ့ဒီမှာအဲ့တော့ much more easily, right? If you sat in a French role. So how about 3? We can get homeland if we take the bus. So we can get much more much more quickly. Yes, much more quickly if we take the bus. I walk land when I listen to music. I watch much more better Much more better or much better. much much better More ထည့်လို့မရတော့လေဆိုတော့သူရဲ့ degree 2တင်လိုက်ပြီဆိုတော့ better ဖြစ်သွားတာဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ much better than ဆိုတော့ကျွန်တော် much ပဲထည့်လို့ရအောင် more ထည့်လို့မရအောင်အဲ့တော့ much better when I listen to music. How about 5? They play blank than usual because they hadn't trained enough. So you have to use much best. much worse Yes, much worse than usual because they hadn't trained enough. So got it? yes Ready, teacher Tamina, okay. Okay, so the survival kit. And you can use in case to talk about possibility. So do you still remember the pattern of in case? yes kinda Kind of. So how can we use in case? In which situation do we have to use in case? when you want to how can I to say talk about possibility To talk about the possibility. Okay, Aga, again, can you write an example sentence for me? Aga, are you stay there? It's in Yes, case yes. 7 ဟောပတ်တန်ကလေ In case 7 ဟော in case in case case in case plus verb 1. Yes.
the copy of in case if then one day my bar about 1 minute your bullet in the car. ဒီကျအဲ့ဒါသမီးမမေးခဲ့တဲ့ဟာသမီးပြန်မေးပါ ဟုတ်တယ်ဒီကျအဲ့ရှာ Aka is a message in it. Tell me and say you like on it. ဒီချက်အလှည့်ပေးပြီဒီချက် Tell let me okay. Keep up one. So when we are talking about the possibility, right, and we are doing it in advance just for precaution or preparation. So take the umbrella in case it rains. So in case plus there is step one, right? Subject and there is step one only. So take the umbrella in case it rains. Take the torch in case it gets dark, like that. Let me go. Oh, teacher. Okay, as a young, huh? In case ရပါတယ်ရပါတယ် Okay. ရပါပြီ teacher. Okay. And there is no more grammar point. So just like that, you can use your figurative languages in your writing. Figurative language တွေရေးပြီးတော့မှမမိလာတာအဲ့ဟာတင်တော့နည်းနည်းစာဖတ်ရအောင်ရှုပ်တယ်ဆိုချက်ပွိုင်းနိုင်မသွားခင်ဒီစာဘုတ်ကိုဖိုင်တော့နည်းရှုပ်တယ်လို့ပြောရတယ်ဟုတ်တယ်မလားဘာလို့ဆိုတော့ figurative language 8မဟုတ်လား7.8ချက်ပွိုင်းဘယ်လောက်ပြောတာ 9ပြောလိုက်လို့လောက်ပါ9က စိတ်မဆိုးချင်9လို့ပြောပြီးတော့တော့9တင်ပြီးွားဆိုမတင်တော့လည်းစိတ်မဆိုး ဟုတ်တယ် အဲ့တော့7.88မသွားခင်ဒီဥစ္စာကိုကြုတ်ဖတ်ခိုင်းလိုက်တော့ယူလို့အရင်ကောင်းချုပ်သွားတယ်အဲ့တော့ဟုတ်တယ်ဘာလို့ဆိုတော့ figurative language မတင်ထားပဲနဲ့ဒီအောင်ဖတ်ခိုင်းလိုက်တော့မသိတော့ဘူးကွာဟုတ်တယ်မလားအမှန်တူရေးထားတဲ့ caption ရှင်းမယ်အဲ့တော့ဒီလိုမျိုးပုံစံမျိုးရေးလို့ရတယ်ပြောတာဒီမှာဆိုတော့ adjective တွေ adverb တွေဟို descriptive ဖြစ်စေရင် adjective တွေ adverb တွေအများကြီးသုံးထားတယ်ကွာပြီးတော့ဒီမှာ figurative language ဆိုတဲ့ personification တွေပါတယ်သုံးထားအဲ့တော့ writing တွေပါတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဆောင်းလေးတွေနဲ့အတူပို့ပြီးလို့ရတယ်ကျန်လား Oh, Yeah, yeah, buddy. right, chair. Personification expression တွေကိုကျွန်တော်ပထမ writing မှာဘယ်လိုထည့်သုံးလို့ရလဲပေါ့နော်အဲ့မှာဒီတော့ဒီတစ်ပုတ်ရဆနာတစ်ပုတ်လည်းရှိတယ်နှစ်ပုတ်လောက်ရှိတယ်ဒီထဲမှာ global 8ထဲမှာကိုနှစ်ပုတ်လောက်ရှိတယ် Okay, so okay, so let's do this exercise for despite and in spite of again. So how can we write number 2? in Hello. spite of teacher. You can use whether despite or in spite of because they have the same pattern, right? So despite or in spite of having how can we rewrite? no teacher. No, chair. If your Then give me the answers. You know what Number two. You're talking about this one. Or number 2. Oh. Despite or Yeah, in spite of or number 2 or okay. So tell me what is the answer? number 2က answer ပေးထားရမဟုတ်လား Number 2 က answer ပေးထား answer ပေးထားကိုချက်ပြင်ပြောကြအောင်ရှင်မြင်အောင်မြင်အဲ့ဒါ Okay ပြောပြပြော Without looking at the answer, tell me the answer. Hello. Tell me the answer for number 2, please. Teacher stay thinking.
Wait. Still thinking. Okay. So despite of, in spite of, we can use noun phrase, right? So the sentence for noun phrase ပြောင်းလိုက်လို့ရတယ်။ The weather was really terrible ဆိုတော့ကျွန်တော်အဲ့ကောင် noun phrase ပြောင်းချလိုက်မှာဖြစ်မယ် In spite of that. The terrible weather. The Yeah, terrible weather. adjective ဖြစ်ရဲ့ noun ရှိရဆိုရင်ကျွန်တော်အဲ့ကောင်ကိုကျွန်တော်ပါလဲ noun phrase ပြောင်းချလိုက်လို့ရတယ်လေ။အဲ့တော့ despite or in spite of the terrible weather ကျွန်တော်အဲ့ bad ကိုပြန်ထည့်မလားဖြုတ်မလား Help me. ဖြုတ်မယ် right? Despite ဒါကြောင့်ကျွန်တော် bad ကမလို့တော့ဘူး right? That is not necessary. So remove mod and we managed to reach the camp before dark, right? So how about 3? We had a set nave in the car, but we end up in the middle of the field. So, in spite or despite of, Having Despite of having a set a sad name nerve in the car, we end up in the middle of the field. having a set navigation in the car, we ended up in the middle of the field. the middle Yeah, of it's like that. So we'll use it right now, right? And how about for I wore a thick jacket, a hat, and gloves, but I was cold. So, In spite of Spite of- wearing a In thick spite of jacket, a wearing hat and a gloves, jacket, I was and cold. glove, I was cold. yes, despite or in spite of wearing a thick jacket, a hat, and a glove, I was cold. So how about 5? In spite of or despite, Despite of Despite of collecting. Yeah. Despite of there. Other. despite or in spite of collecting water during the rainy season, the farmers Despite. ran out of water in the dry season, right? ရေစုဆောင်းထားပြီနဲ့လေရေပြတ်သွားတယ် dry season ရောက်လို့ရှိရင်ဟုတ်တယ်နော်ဟုတ်တယ်နော် ဟုတ်တယ်ဒီကြောက်တယ်ဟုတ်တယ် Okay. Someone need to open up the no? Number 6. There was a flood, but the crops and the animals survived. So despite or in spite of, guys, In spite of A flat. a flood, the crops and the animals. And the animal survives. Thank you for answering. 7. The firefighter dropped water from flames, but they couldn't stop the fire spreading. So, in spite or despite of, Dropping water water from flames, they They couldn't stop the they fire. put couldn't the stop the fire firefighter spreading. for the sorry, stop okay, the sentence fire အားလုံးထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် pronoun လေးကိုစပြန်ပေးတာ Or the firefighters Yes. couldn't stop the spreading. Despite or in spite of dropping water from planes, farmer, the firefighter couldn't stop the fire spreading. အဲ့တော့အရှိရခုနကလည်းအဲ့လိုပဲ the farmer နဲ့ဒီနေကိုနေရာချင်းပြီးလိုက်။အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီ phrase တစ်ခုလုံးထုတ်ချခဲ့ရတဲ့အတွက်ပြီနော်။အဲ့တော့ pronoun နေရာမှာကျွန်တော် noun ပြန်ထည့်ပေးလိုက်ရအောင်။ How about 8? The miners were trapped underground for several weeks, but they keep their spirits up. In spite of trapping underground spite of for several weeks, the miners keep their spirit up. In spite of trapping underground 啦ဒါမှမဟုတ်ရှင် in spite of being trapped underground လား Being trapped. Yes, Being trapped ရပါဆိုဒီဟာကြီးရတယ်ဆိုတော့ဘာကြီးလဲ Bus bus passive voice တွေဟုတ်တယ်နော် passive voice ဆိုတော့ဒီမှာ trapping လို့တော့သုံးလို့မရတာ in spite of being trapped underground for several weeks ကျအဲ့ဘာ dance လဲ was အတက်တယ်ဘာတက်လို့ထင်လဲ what's the verb ပြန်မေးလိုက်ဘာတက်လဲလား past bus sit down past tense ပေါ်မှာကျတော့ passive ဟုတ်တယ်နော် passive was for a plus factory ဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ was for a plus factory ဆိုတော့ past tense ပေါ်မှာကျတော့ passive နဲ့ရေးထားအဲ့တော့ကျတော့ be တဲ့နော်ကြမ်းလားဆိုရင်အဲ့ don't like the trap. Oh. Easy လို့လေလား ကျွန်တော်ဘယ်လိုပြောနေတာလဲအတန်တူတူလေးတေးသေးလေးနဲ့ အချက်ဟွာပြင်းတော့လိုက်တော့ချက် trap မှာ easy လို့လေလား trap မှာ ed မပြုတ်ဘူးလေတမီ being trapped ခဲ့ ed ပဲ being trapped and for several weeks ဒီချက် being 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 ဟော being ing being
being Being. being So trapped. what's where I had the answer being trapped. Okay, so we have finished, right? Okay. How about this one then? ဒါလေးတော့ရမှာတစ်ထပ်လုပ်ပေးပြလို့ဒီလား Much better than I do not. She thinks much Better than I do. How about this one? my younger brother Could get homework much more faster. more quickly. Quickly is more quickly, right? Much more quickly if he did his skateboard to school. And how about for I've skied much More carefully since I More nearly careful. much more carefully since I nearly went down a blood run by mistake. Okay, so how about 5? I did badly in the math test, but I did much worse in the exam. Or in the exam. Scored out of 20. Mistake. You need to speak much Worse. more clearly, right? Much more clearly when you're talking to someone who doesn't speak your language well. Or much more slowly. You can also use much more slowly or much more clearly, right? Much more clear. 不ရှင်းရှင်းလင်းပြောလို့ပြောလို့ရတာမဟုတ်ဖြည်းဖြည်းပြောလို့လည်းပြောလို့ရပါဆိုတော့ who doesn't speak your language well လို့ပြောတာကိုယ့်ရဲ့ language ပြောတဲ့ first user မဟုတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဖြည်းဖြည်းလေးပြောလို့လည်းရတာမလို့ဆိုရင် Much ပြော more လို့ slow. much more clearly လည်းသုံးရ much more slowly လည်းသုံးရပြင်ရမှာနော် Okay so that's it ဒါတစ်ချက်မျိုးပြင်ပြရအောင်အဲ့တော့ရှိအောင်ပါ 이제 grammar 빠이시래리 이디마. အဲ့တစ်ချက်မျိုးစက်တမှာတမျိုးပဲ 오늘도 오늘 배워 어디야? နော် 오늘도 어디야? 봐와 오늘 ဒီ 배래. ကအဲ့မှာပါပါအဲ့တစ်ချက်လုပ်ပေးရမှာလား 이제 알아. 때려내 못 가봐. Embedded question. Indirect and embedded question. I wonder what time it is. Okay, embedded question. Why did you explain that again? Say me tell such a no? 이제 다시 말. Embedded question. Okay, using English. Okay, again, report the statement. Report the statement is your direct indirect. Direct indirect လုပ်ပြီးသွားရင်ဖြစ်တဲ့ချက်ထပ်မလုပ်တော့ရမှာ He told me to speak up a bit အဲ့မှာဒီမှာကျတော့ command တွေပါလာတယ်ဟုတ်တယ်နော်ခုနနည်းနည်းတော့ပြောင်းသွားတယ်ပြောင်းသွားဆိုခုနကျတော့ past perfect ကိုပဲသုံးတာဟုတ်တယ်နော်ဒီမှာကျတော့ဒီမှာဘာကိုသုံးရလဲဆိုတော့ can solution ဆို good ပြောင်းသွားတယ်ဟုတ်နော် what solution helpless sub 3ပြောင်းသွားတယ် and what do you think what I thought okay do you know or if question solution ဆို if ကိုပြောင်းသွားတယ် the direct command ပေးရဆိုလို့ရှိရင်တော့ to plus perform ကိုပြောင်းသွားတယ်ရမှာအဲ့ဒါဆိုရမှာ Oh, yeah, but teacher. What the? ဒါလေးလုပ်လိုက်မယ်နော် Oh. So report the statement in question. I am in a play at my local theater. So Sarah says she was in play at her local theater. So for number 2, are you in anything at the moment? So the director asks Sarah. If she was anything if she at the was in anything at the moment. Yes. at the moment. So Yes, no question. If one ဆိုရင် verb 2ကြောင်းသွားဟုတ်တယ်မလား R ဆိုတော့ was she was ကိုကြောင်းသွား
ဟုတ် Verb 1ဆိုရင် verb 2ပြောင်းတယ် verb 2ဆိုရင် helpless verb 3ပြောင်းတယ်အဲ့ဒါဆို verb 1ဆို verb 2ကိုပြောင်းတယ် direct indirect ဟုတ်တယ်မချစ် Season အချက်direct indirect ဟုတ်တယ် direct indirect လေးသမီးဟုတ်တယ် direct indirect အဲ့ဒီမှာတော့ကျွန်တော်ကဟိုပါမှာ question တွေပါလာမယ်ပါ question ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်က that နဲ့မဆက်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်အရင်တော့ told that နဲ့ပြောရတယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့ that ကိုလည်း embedded ထိုက်တဲ့ကျွန်တော်မြုပ်ထားခဲ့ရမထည့်တော့ she said that ဆိုတော့ that ဖြစ်ခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့ question မှာတော့ကျွန်တော်အဲ့လိုဖြစ်ခဲ့လို့မရဘူးလေတော့ question ဆိုရင် if ပြောင်းသွားတယ် now comment direct comment ဆိုပါတယ် infinitive past နဲ့စတဲ့ကောင်လို့ဆိုလို့ရှိရင် to နဲ့ချိန်ပြရတယ်အဲ့ဆိုတော့ပြောရလို့ပါမယ်နားထောင်လို့ပါလာမယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဒါ So how about number 3? Imagine you are alone in your palace. So the stage manager told Tom. Alright, so infinitive plus next are upon a tip. do I couldn't or he couldn't Infinitive plus next are a solution is upon a tip. do နဲ့ teacher Yes, do next tip. The stage manager told Tom to imagine. imagine Right, to imagine. alone in Alright, you are but the he He. What? Yes, substitute that was he was alone in your is his palace Kelly. Yes. I can't hear you, so the director told Tom that he couldn't Couldn't hear him, him right? So you are the Teacher. object to the dresser him to on it. teacher he couldn't hear Tom လို့ရေးလို့ရတယ် He couldn't hear Tom လို့ရေးလို့မရဘူးbecause you လို့ပေးထားတဲ့အတွက်ကြောင့် Okay, Tom လို့ပေးထားတဲ့ Tom လို့ရေးလို့ရတယ်။ဒါပေမဲ့ you လို့ပေးထားတဲ့ဆိုတော့အဲ့မှာ appropriate ဖြစ်တဲ့ pronoun ကိုပြန်ပြောင်းချပေးတာပါ။ဟုတ်ပြီနော်။အဲ့တော့ Tom ကိုပြောတာလို့ပြောတဲ့ဆိုတော့ဒီနေရာမှာ Tom နဲ့ဟုတ်ပြီနော်။အဲ့တော့ Tom ကိုဆိုတော့ object နေရာမှာဒီဘက်ကခါမှာ he ကနေပြီးတော့ him ဖြစ်သွားတယ်။ဟုတ်တယ်နော် ဟုတ် Okay, so how about this one? I'm looking forward to reading the story. So Tom said he Was he looking, was looking was looking yes, he was forward to looking forward to reading the story. Yes. Correct. အဲ့ဆိုရင်ရမလား ဟုတ်ကဲ့ Oh yeah teacher my teacher Okay. အဲ့တော့ဒီမှာ original statement ပါမယ် question ပါမယ်နောက် comment ဆိုတော့ infinitive verb နဲ့စရဲကောင်းတယ်ဟုတ်ပြီနော် go out to speak out to အဲ့ sentence မှာကျ verb နဲ့စရဲကောင်းတယ်ပေါ့အဲ့ကောင်ဆို do နဲ့ချိန်ပေးမယ်မေကွန်းဆိုရင် if နဲ့ချိန်ပေးမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ one verb ဆိုရင် verb ပြောင်းသွားမယ် can ဆိုရင် verb ပြောင်းသွားမယ်ဟုတ်ပြီနော်ရမလားရမလားရှင် ဟုတ် teacher ဒါဆို punctuation နဲ့ punctuation ဆိုချက် point မှာလည်းပါတယ်ဟုတ်နော်ချက် point ရှင်းနည်းနည်းလေးသင်ပြလို့ရ punctuation တွေထည့်တာ punctuation လေးနည်းနည်းပြောပြပါလားဆိုတော့ punctuation ကဒီမှာတော့ full stop နဲ့ comma နဲ့ပြောသွားတာ full stop နဲ့ comma နဲ့ဆိုတော့သုံးတဲ့တည်းမဟုတ်လား ဟောအဲ့ဒါတော့ဟုတ် yeah punctuation There is only full stop and comma so that's it ဟောဟုတ် What is the grammar pattern တော်များမှာconjunction words တွေနဲ့သုံးနေဆိုလို့ရှိရင်အဲ connecting words တွေအဆုံး phrase အဆုံးတွေမှာကျွန်တော် comma တွေခံပေးရတယ်ဟုတ်တယ်နော် Okay so ဒါပဲနဲ့ဟုတ်တယ်ဒါပဲနော်အဲ့ဒါ revision ပြီးတော့ချက်ပွိုင်ထဲမှာချက်ပါပြောပြရအောင်လဲဘာပြောကြမလို့ချက်ပွိုင်ထဲမှာ အပြောမယ် teacher Okay အဲ့ဒါဆိုဘာထက်ရှင်းပေးရအောင်လဲဘာမရှင်းတာရှိသေးတယ်ဘယ်လို့ဆိုတော့ချက်တင်ထားတဲ့ unit တွေကတော့ဒီမှာပုံပြီးသွားပြီကွာအဲ့တော့ကျွန်တော်9ထဲမှာကျတော့ချက်တင်ထားတာပါရှင်းတယ်ပေါင်း9ချက်ဖွင့်ပြီးပါရှင်းတော့ ကျင်နိုင်မလို့တော့လေပြောပြီး 9မလို့တော့ဆိုမဟုတ်9အစ်စ်တော့မဟုတ်တာအဟောင်းကိုပဲပြောမှာကျွန်တော် unit 2ပြီးသွားတယ် it do စာအုပ်9နဲ့ဟာကိုလည်းပြီးတလောက်ကြည့်ထားမယ်ချက်ပြောရနော်အဲ့တော့ပြီးတလောက်ဆိုတော့အခုလောက်တယ်ဆိုတော့ချက်2ပြီးသွားရင်2ကြည့်ထားမယ်ချက်မရီက1ပြီးသွားပြီနော်အဲ့တော့1ကိုကြည့်ထားမယ်အဲ့တော့1 2ကြည့်ထားမယ်ချက်မရီ3ပြီးသွားရတာ ဒီသေးဦး teacher ပြီးသေးဘူးဟုတ်ပြီအဲ့ဆို1နဲ့2ထိကြည့်ထားမယ်ဟုတ်ပြီနော် teacher 1နဲ့2နဲ့ပဲပြန်နှွေးပြီးတော့ပြီးပေါ့တနင်္လာနေ့နဲ့ခွဲတော့ ပြီးရအောင်ပြီးချက်ကြည့်လိုက်ချက်မရီ revision နဲ့ဟောပြီးသေးလားသမီး ဟောမနေ့တော့လုပ်ပြီးတဲ့ teacher
Okay အဲ့ဆိုရင် Gospel 9ကတော့မသွား Gospel 9ကတော့မ passport နိုင်အခုမှပုံဝင်နေပြီးထားဆိုတော့မသွားပြီးတော့ဆက်အဲ့ဆိုဆက်လည်းမသွားပြီးတော့ ခဲ passport နိုင်မှာက common adjective ပဲပါဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ common adjective ဆိုတော့ကျွန်တော် common adjective မှာ ဒီကျဟိုကလေး ပြော ရှ ပြီး င်း သွားပြီ reporting verb လေးတွေနည်းနည်းခင်ပြော ဟာ reporting verb reporting verb ကပါလဲတမီး grammar verb အကြ language tips မှာပါလို့ စင်နာမှာပါလဲတမီး page 12မှာ Gospel 9 passport နိုင်ရဲ့ page 12မှာ page 12ဆိုရင်တစ်ချက်ရပိုင်းမဟုတ်ဘူးတမီးဟုတ်တယ်နော် အော်ဒီချက် Mary တစ်ချက်ရပိုင်းမဟုတ်လားတစ်ချက် Mary ပိုင်းဟုတ်တယ်မလား ဟုတ်တယ် အဲ့တော့ reporting verb တွေမှာတစ်ချက်တော့တစ်ခါကျရင် set သုံးတာများရင် set that တို့ told somebody that တို့သုံးတာများရင်ဒါပေမဲ့တစ်ခါကျရင် offer တို့ remind တို့ suggest တို့လည်းသုံးရတယ်လို့ပြောတာအဲ့တော့ apologize for အဲ့မှာတမီတွဲလုံးလေးမှာထားဖို့လိုမယ်နဲ့တူတယ်နော် offer remind somebody to now suggest plus ing and complain about apologize for congratulate somebody on something forgive somebody for something တွဲလုံးလေးလည်းမှတ်ထားပေးပါအဲ့မှာနော် ဟုတ်ဒီချက်ရပါပြီ ရမယ်နော် okay အဲ့တော့ third chapter မှာတော့သိပြောကြမှာရှိတယ် third chapter မှာကျတော့ common adjective ကဆိုခုန book 8ထဲမှာပါပြီးသွားပြီနောက်ပြီးကြတော့ surrender ကျတော့ sentences အစ subject နေရာမှာသုံးလို့ရတယ် object နေရာမှာသုံးလို့ရတယ် complement နေရာမှာသုံးလို့ရတယ်အဲ့တော့သုံးနေရာလုံးနဲ့သုံးလို့ရတယ်လို့ပြောထားတာအဲ့တော့ surrender နဲ့ပတ်သက်ပြီးလည်းချက်သိပြောကြမှာလို့ဆိုတော့ချက်ပါချက်ပြောပေးကြလို့သေးတယ်9မိနစ်ထဲကျတော့ချက်မေးချက်ကြည့်ရမယ်လား မရှိတော့ပါဘူးဒီချက် တူမို့သမီးရလား ပြီးတော့လို့ထင်တာပဲတစ်ချက် ညကြတော့မှအဲ့လိုရုပ်ရည်ဒီနေ့လာမှလည်းဖြစ်တယ်ဒီချက်မဲ့အိတ်သိရင်တော့ဖြည့်ပေးမယ်လीနော် Fiverr ကနေတစ်ချက်မေးပေးချက်အောင်အကယ်၍မေးကြရင်ပေါ့ ဒီ လား ညနေနောက်ကြပြီးအိတ်လိုက် ဒီကနောက်ကြပြီးမှအဲ့တစ်ချက်ဟိုဆိုနည်းနည်း4နိုင်တော့မှအဲ့ဘာလို့ဆိုကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီချိန်တော့မှစာတွေကလောက်တာဆိုတော့လေအဲ့ဒီချိန်တော့မှမေးစရာရှိရင် အာက ချက်အဲ့တော့တကယ်ကြီးအများကြီးကြပါလေထားပြီးလုပ်ကြတာဘာကျင့်နေလဲ ညကြမှာမနေ့ဖြည့်ခံနေဆိုတာအဲ့လို ရမနဲ့မေးလဲရတယ်ပေါ့အဲ့ဆောင်းမဖြည့်မစင်မေးလို့ရတယ်မေးခွန်းကလည်းတစ်ချက်အကုန်ပြန်ဖြည့်ပေးမယ်ဟုတ်ပြီနော်မေးခွန်းကလည်းရင်ဆောင်းမဖြည့်မစင်မေးပါဒါပေမဲ့ချက်မနဲ့ခံတော့မနဲ့ခံအတွန်းရှိရကွာ9နာရီကိုပွဲ7မှာပြီးမှာ7နောက်ပိုင်းမေးလို့ရတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့မေးခွန်းကလည်းအကုန်မေးလို့ရတယ်အဲ့တော့ဘာမေးစရာများရှိသေးလဲဒီနေ့တစ်ချက်ကို ရှိ ဟုတ် တော့ ကဲ့ရှင်မရှိတော့ပါဘူးရှင် မရှိတော့ဘူးဒီနေ့ကျွန်တော်စာတွေအရန်လိုက်ပြောထားမှလည်းဖန်ဟိုစားပါလဲအမှတ်130တွေ120တွေဖြစ်ကုန်ဘယ်လိုလုပ်မလဲရှင် အဲ့တော့ပါတနာဆောင်းပွဲကိုကောင်းအောင်ဖြည့်ပေးကြပါလက်ရေးကိုကောင်းကောင်းမွန်ရေးပေးကြပါဟုတ်ပြီနော် B series exam လေးကြောင်းတော့ဟင်းတက်စင်ကိုပြောလိုက် တခြားကျွန်တော်လည်းမြင်မှုတယ်မလားကွန်ပျူတာမှာရိုက်ထားတယ်လေ မြင်မှုအာကတစ်ချက်ဟို work form နဲ့ထက်တာများတယ်ဟုတ်တယ်မလား exam ထက်လို့ရှိရင် ဟုတ်တယ်လေကျွန်တော် typing လည်းရေးမြင်မှုတယ်မလားလို့တခြားဆိုပါဘူး Okay အဲ့တော့မေးကြအောင်ချင်းဆိုလို့ရှိရင်ချက်ဒီမှာပဲရက်လိုက်မယ်။ဒါကြောင့်ဆောင်းမဖြစ်တဲ့ချက်4မိနစ်ဒီလောက် source ပေးလိုက်မယ် โอเคရှင်ပါ 4မိနစ်ကြီးတော့တခြား4မိနစ်ကြီးတော့เนาะ ။ Yes 4မိနစ်ဒီလောက် source ပေးလိုက်။ bye bye တခြား bye bye တေးစုပါ Okay bye. Bye teacher Bye bye. ပါချင်း teacher